Isa lang. Sige lang. Kailangan yan, di naman yan sabit-sabit. Fish on boy. Ay, lapit. Patukan. Ah, Siratil yan. kang... Oh, lumalaban oh. Oh. Alam na. Panigyan. Yun. Ay, ito. Panigyan bro. Oh, panigyan. Wag lang king duli. Ah, hindi siya tumalon na. Hindi. Yun lang. Panigyan nga. Eh, the moment of truth. Yun. Laki ah. Pinaiyak yung reel mo. Taba-taba niya. Yun, magandang tama. Laki oh. Laki. Laki oh, tingnan mo yung huli niya ano. Oh, laki. Oh. Oh. Oops. Ano yan? Tawag dito. Buntis yan, ibalik. Ang laki. Balik. Ay, iba. Iba ang taba oh. May ano, may sugat. Kinain na ata to eh. Oh, kinain na ng ano. Eh, balik ko to. Balik pa. Wag. Ano balik? Laki oh. Babae. May sugat. Ayan oh. Ah. Kapag ko lang